Jimmy Amarnath is there, Kapil Dev is there, everybody is there, Sunny sir is there. लॉन्डो की शर्टें फट रही हैं बैग पे, डांस हो रहा है टिप टिप परसा पानी पे, एंड दे हैड टू विटनेस ऑल ऑफ दिस. और दूसरी जगह चल रहा है अपना पंजाब होवे कर दी शराब होवे. Ranveer has worked with n number of people everywhere, right? Me and Ranveer actually have a special bond. But Kabir sir said नहीं नहीं इतनी कूद मान नहीं रखी. मैंने कहा सर क्या कर रहे, आपने मेरे डायलॉग नहीं रखे, आपने मेरे आपने मेरे रन आउट नहीं रखे, आपने मेरे क्लोज नहीं रखे, आपने मेरे कुछ नहीं रखा, और अब मैं कार्टविल प्रैक्टिस करके ना वो भी नहीं रखेंगे. ये कैसे हो सकता है? मैं मारता उनका मेरे को नहीं मेरी बैक Life came full circle and Goldberg commented on that video also where I spared the guy. मैंने उनको पर्सनली बोला था सर पार्क के मेरे को उड़ा दो, पर comments on Arjun Kapoor videos and photos, it says stoppable. सर रोंगटे बैठ गए. सर wait best is सर आप मेरे फैन हो. Sahil, how are you doing? क्या चल रहा है भाई? Very well, Saurabh bhai. Thank you so much for the introduction. The hat really suits you, even though it's the Kirmani hat. I don't mind it going to another bald guy's head for sure. It's only allowed for bald guys. Bald guys, umpires and मतलब but मेरी mother-in-law ने भी ये hat अभी पहना था because she had to go for my daughter's sports day. तो mother-in-law's sports day is one other thing. Well, she's also a keeper, you know. Yeah, she's a keeper. Yeah, that's true. एक बार जो मैंने कमिट में दे दी, मैं खुद की भी नहीं सुनता. It's such a great like motivational dialogue, right? Where it's like मैंने अपने आप से भी कमिट में दे दी, तो मैं अपनी खुद की नहीं सुनता. That it's like that's all you need in life to be a good person. I mean, not applicable to the person who said it, but yeah. But मेरे को ऐसा लगता है कि एक बार कमिटमेंट देने से पहले हमसे तो पूछ लो. मैं आ जाऊं क्या? कि मतलब आप क्या मतलब हमारा कंसेंट है या नहीं, हमसे तो पूछ लो. किसी अंधे को रोड क्रॉस करनी भी है या नहीं मैं कराऊंगा. मैं कराऊंगा. अब मैं बोलता हूं तेरे को, मिल मेरे को कई बार. एक कॉमेडियन है कॉल्ड कुशाल भरूसाली, he is a visually impaired comedian. तो इसका ही एक जोक है. He's like sometimes people look at me and they feel कि अरे कुछ करना चाहिए इसके लिए, तो मैं लोगों को रोड क्रॉस करवाने देता हूँ just so they feel good about themselves. It's a fun bit. शिवम दुबे के बाल के बारे में एक बार बात कर सकते हैं. Now both of us are absolutely qualified to discuss other people's hair. Yes. पर क्या लग रहा है इनके बाल के बारे में? Because it's one of the worst haircuts I've seen on a cricket field in a long time. Well, I think a lot of experimentation का ये जो शुरू हुआ है ना, ये जो श्रेणी you know, ये हार्दिक पांड्या ने करी थी, और उसके बाद जो हिट एंड ट्रायल हुए हैं उसके बाद तो हर कोई करना चाहता है. But when it comes to Shivam Dube, I really feel कि मतलब it was one of those UMT cuts, if you remember what UMT was. UMT क्या होता है? Under mango tree, bro. So yeah, जैसे I mean, which all qualify. UBT, UPT, all of them. UBT in Maharashtra is a different thing. It's a political thing. Oh, okay. I was thinking of under banyan tree, but that is also under Bal Thackeray. So yeah. we'll not get into that. Nice, nice. But मुझे ऐसा लगता है जैसे शिवम दुबे की ऑफ साइड वीक है ना, वैसे उसके बार्बर की आंखें और उसका स्किल भी वीक है आज के लिए. करेक्ट. और बहुत ऐसा चपटा वाला, वो पुराना वाला, वो जैसे हिंदी फिल्म में जब हीरो का कोई दोस्त होता है who used to come off as a चिरकुट type of person, they are like चलो तेरे चपटे हुए बाल करवा देते हैं. And शिवम दुबे very good looking young man, और फिर भी मतलब ये बाल अक्षर पटेल के फेक वाले बाल इससे बेहतर लगते हैं, which is quite interesting. And by the way, bald people, which is obviously you and me, we noticed that patch, that hair transplant first. And we know, कोई अगर आर्ग्यू भी करता है ना, we are like नहीं हमें पता है बालों की अहमियत क्या होती है. So yeah, he does look like a sidekick, but in Indian team also the main all-rounder hero is Pandya. So here he's also the second fiddle here also. So the chapta hairstyle just makes a lot of sense.
Yeah, and also it's like कि मतलब कई बार जैसे वो मिचेल जॉनसन ने ऐसी दाढ़ी उगाई थी टू इंटिमिडेट पीपल, डेनिस लील का भी ऐसा दाढ़ी था, डेविड बून का ऐसा बुशी मुस्टैच था, अभी ट्रैविस हेड का. दिस इज लाइक ट्राइंग टू बी लाइक मेरे में कुछ पोटेंशियल नहीं है. पीपल लाइक ये क्या कर पाएगा, देन यू हिट 4-6 ये कैसे किया तू इतने बाल के साथ. सो आई थिंक इट्स अ फुल मिसडायरेक्शन आल्सो दैट इज डूइंग. Yeah, it's very out of syllabus. It's hairstyle versus potential. Yeah. Let's talk about this. You've been in the entertainment industry for many years. और आपने क्रिकेट की भी फिल्म की हुई है. ये टोन चेंज करने वाली क्या बात है? ये ऐसे ही स्टाइल के लिए. कि आपके अंदर की अनुपमा चोपड़ा क्यों जाग गई? You've been in this industry entertaining people with your comedic values and your efforts to engage with the audience and find relatable context to their lives. Sahil Khattar is with me today, and now I'm going to shit on Dhurandhar for 2 hours. Acha, I also want to like give you the reply like another critic. Like, you know these days. Who's this guy? Rajiv Masan? I was. You didn't know this? I was thinking. I love it. He's got such a high-pitched pigeon voice. Minus the Gutragu. Yeah. He's like, review yourself. This Nani courses, did I see this guy in some movie? Yes, Sahil Khattar was very much there in 83 playing the character of Syed Kirmani, and also you've seen him as being Indian, and then Khatarnak. Yeah. फिर खतरनाक and lots of stuff on YouTube. तो I'm sure कभी see Sahil has one of those faces where like ये टाइमलाइन में था क्या मेरे? one of those faces. और मैंने ये जानबूझ के रखा है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि एक ही बारी जब फिल्में आएंगी बढ़िया तो फिर वो एकदम से वो वाला ठप्पा लगे, कोई और ठप्पा मेरे पे लगे. So what I'm coming to is कि I'm sure you're friends with some cricketers and all. Are you friends with any cricketers? Who are the cricketers you interacted with कि भाई ये अच्छा मस्त बंदा है? A lot actually. 83 का तो पूरा स्क्वाड जितने भी लोग थे, everybody was very very happy to be a part of this iconic journey. And हमने भी काफी chill किया है, मतलब like literally the parties happened, like the off the record parties, but मतलब imagine the IPL parties but with like actors and then old cricketers and all of those things. Old as in like 83 wale cricketers, not like age wise. मैं वहाँ नहीं जा रहा हूँ. So it was iconic, bro. Like I remember the other day only I was remembering we were in the धर्मशाला होटल. उस टाइम पर सिर्फ एक ही होटल होता था और वहां पर ही सारी टीम्स आके रुकती होती थी. And there was this some guy's birthday and it's like a very small room because all the rooms are very small over there. There were no suites, no nothing like that. So उस रूम में सारे फिट आए हुए हैं. मतलब Jimmy Amarnath is there, Kapil Dev is there, everybody is there, Sunny sir is there, and we are like कि यार ये हमारी पार्टी में क्या कर रहे हैं? And they were having equal amount of fun. मतलब लॉन्डो की शर्टें फट रही हैं बैग पे, डांस हो रहा है टिप परसा पानी पे, and they had to witness all of this. और दूसरी जगह चल रहा है अपना पंजाब होवे कर दी शराब होवे. Bro, it was iconic. I can never forget this. I have a couple of incidents that had been, an integral part of my journey in 83 also. Whenever there is the right time, I'll tell you about that. But yeah, and especially Mr. Syed Kirmani. Like I can't thank him enough for giving me the chance to actually play him. He is cricket royalty. You interact with him, the way he speaks, the way he carries himself. He had this whole very Devanand kind of a attitude, catch lene ke baad bhi, and this celebration. He used to just go up and pray and just do this. And I was like, why? Well, in my head, I was also thinking ke Prem Ratan Dhan Payo, but also I was thinking ke it happened before Prem Ratan Dhan Payo. Yeah, he was a choreographer before. He started the choreography on field. Yeah. So he has taken, मतलब throw आती है ना, he has received throws while doing a cartwheel. अच्छा. Yeah, That's and crazy. I practiced it, and I gave the take also. But Kabir sir said नहीं इतनी कूद फान नहीं रखी. मैंने कहा सर क्या कर रहे हैं? आपने मेरे डायलॉग नहीं रखे, आपने मेरे रन आउट नहीं रखे, आपने मेरे क्लोज नहीं रखे, आपने मेरे कुछ नहीं रखा, और अब मैं कार्टविल प्रैक्टिस करके ना वो भी नहीं रखेंगे. ये कैसे हो सकता? पर
अगर आप लोग ने ऑनेस्टली 83 नहीं देखी है, मैंने तो साहिल को भी पहले बोला है, इट वाज अ ग्रेट फिल्म. मैंने आई थिंक पैंडेमिक के टाइम पे मैं अपने बच्चों को लेके चले गया था थिएटर में, एंड वी हैड अ ग्रेट टाइम डूड. बच्चे पागल हो रहे हैं, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू द क्लाइमैक्स एंड द फाइनल एंड ऑल, वी आर लूजिंग आवर माइंड. And everybody did so well, man. मतलब I think from you to the guy who played Shrikant, फिर रणवीर also, man. रणवीर भाई, और धुरंधर के बाद तो I become like hardcore रणवीर fan. Dude, रणवीर सिंह एक चीज किया, ठीक है, and I'm sure you तो are more privy to him because you fucking worked with him. धुरंधर में there are at least 3 scenes where he's not in the scene, right? Because he's a spy. तो वो बस साइड में खड़ा हुआ है, वो कुछ कर नहीं रहा. He's not trying to dominate the scene. He's not trying to like take over कि मुझे देखो, इन लोग का scene नहीं है. And I'm like, dude, for a mainstream, specifically Bollywood actor, to be like that is very rare. Like, I don't want to name people because I don't want to derail your career, but there be some who will be like, मेरे में बारे बात करो ना, मुझे भी कुछ बोलना है, दिखाओ ना, मेरे चुप ना रहे, तेरा सीन नहीं है. Yeah, so you know the best thing about this guy. So while Ranveer has worked with n number of people everywhere, right? Me and Ranveer actually have a special bond. जब मैंने YouTube करना शुरू किया था ना, तो मुझे तब बाजीराव मस्तानी आई. तो मैं पंजाब से हूँ, तो सारे मेरे को बाजीराव मस्तानी कहते. So they were like कि बिना जिम मेंबरशिप का रणवीर सिंह, because the energy was very same. वो कोई कहता था कि अरे गंजा रणवीर आ गया है, मेल न्यूट्रिशन रणवीर को जॉन्डिस हो गया है, और भी बड़ी सारी बीमारियां जो कि स्ट्रीम में नहीं बोलनी चाहिए. You can understand. But then then I actually once I met him, obviously he knew of everything, right? And he's one of those, you know, obviously वो charming है, बहुत कुछ है, but मेरा और उसका एक special bond है. Like I could go to him and say anything which is stupid AF, and he would give me the right answer, and it is like a very elderly brother kind of a feel कि भाई तू आगे चल. जैसे मैं उसको बोलता ना कि तू मार, मैं खड़ा हूं ना, तो वो रियल लाइफ में मुझे ये बोलता है कि भाई मतलब just go with everything and just मचा दे. So I love him. And too many collaborations also waiting to happen between me and him. So yeah, that's all of it. Yeah, he seems like I met him once for one event. He was very intense. So it's like वो जैसे stage versus backstage, no? Like stage, he's like, he's like dancing and singing and hugging everybody, and then off stage he's just like really focused and like this is great, man. I love it. By the way, Karthik Hola has said this a few times, where he said कि Sahil, your name is in the Vince McMahon scandal. क्या बात कर रहा है, ये क्या लॉजिक है? ऐसा क्या? इसको एक्सप्लेन करोगे? मैं विंस मैकमैन स्कैंडल देख रहा हूँ. विंस मैकमैन का तो कोई सेक्सुअल स्कैंडल था ना? हाँ, बट उसमें साहिल खट्टर का नाम क्या है? You were interview. I think you had interviewed somebody and then उसका कुछ था. I don't know what the. Triple H. I'm sure ये explain कर देगा. Everybody from WWE because I used to anchor for WWE. हाँ. So सबको इंटरव्यू किया है, और bro that was a dream come true by the way. मतलब जो मैं ना 11वीं में फेल हो गया था. 11वीं is FYJ, ठीक है, और मैं फेल पता है क्यों हुआ? क्योंकि PlayStation 2 लॉन्च हुई थी और स्मैकडाउन 5 में 24 घंटे खेलता रहता था. अब स्मैकडाउन 5 में सारे रेसलर्स थे ब्रो. अब जिनकी वजह से तुम फेल हुए हो वो सामने बैठे हैं तुम्हारे, 1-on-1 चिल चल रहा है. मेरे दोस्तों के लिए मैं डेमीगॉड था ब्रो. I was very happy. Triple H I was talking to Dwayne the Rock, Dwayne the John, क्या है? Dwayne the Rock. Dwayne the John Roxon. Jane the Cock. Jane the Cock Ronson. So मतलब Jeremy Coxon, yeah. जो भी था वो. Undertaker हो गया, मतलब Stone Cold हो गया, Goldberg हो गया, like all those guys. It was maddening. So there was this web series I did, and they wanted the guy to like really bulk up and everything. And bro, I went berserk. I actually looked like him. I'm not kidding. You should go on my Instagram and check it out. It was. Did you spear anybody against them? Bro, climax में मैंने spear मारा and it's in the series. Shit, dude, that's crazy. My God, so you actually relived. मतलब तूने you failed because of playing SmackDown, and then in your professional career you did SmackDown, and then you did the spear. That's crazy. Life came full circle, and Goldberg commented on that video also, where I speared the guy. Oh shit! What did he say? I think he said beautiful and everything. Then we just started DMing each other, and then we both got married, and then now there is a divorce. Karthik Hola has said Jinder Mahal if he's bald. Yeah, that's also close. Yeah, Jinder Mahal. That's true. Jinder Mahal. चल सकता है. Everybody used to call him Jinder Mahal. Jinder Mahal, yeah. भाई वो मुझे तो अभी recently मैं याद कर रहा हूँ कि जब
ग्रेट खाली आता था ना बीच-बीच में. It was so funny to watch because you could tell how uncomfortably he's talking to, और उसको इंग्लिश समझ में नहीं आ रही, which I'm feeling bad for. Then he has a The translator. funniest is हमें सब समझ में आता था because he used to talk in पंजाबी. कहता हाँ. अरे मैं मारता हूँ उनका मेरे को नहीं मेरी पैर We loved it. मैंने उनको पर्सनली बोला था सर पार्क के मेरे को उड़ा दो पर It's like a new jet stream. एक नया Boeing 747 launch pad. Okay, but- Great Khali's bum. bro but एक मिनट सौरभ I have to discuss this video and take it out of हाँ. my system. The comments on Arjun Kapoor Yeah. videos and photos it says stoppable. हाँ. It says stoppable. सर रोंगटे बैठ गए. सर you are my motivation. Wait best is सर आप मेरे फैन हो. Dude, people But it's like also I think he should embrace it and have some fun with it, man. He should do every week की सबसे best troll किसने किया. Yeah. I understand कई बार बहुत ज्यादा हो जाता है and you're like trying to focus on work and you're just like this negativity and shit. Yeah. But I'm like भाई तुम रोक तो नहीं सकते unless you disable comments. And it's Yeah. not like people are being personal. They're just like doing joke formats. They're just doing Yeah. stupid joke formats on you. Yeah. You should this thing enjoy it. Sahil, लोगों को बता दो where to follow you. Anything you'd like to promote, please go ahead. Well, I just want to thank you, Saurabh bhai. Follow Saurabh bhai on Instagram, me on Instagram, Sahil Khattar. जहाँ पे भी सौरभ भाई के शो हैं, प्लीज जाइए. जहाँ पे हमारा कुछ दिखे आपको, प्लीज आइए, क्लिक कीजिए, टिकट खरीदिए, सब्सक्रिप्शन लीजिए. एंड शब खैर, अनुपम खैर, सिकंदर खैर छोड़ो. ओ बुमरा 8 रन बुमरा 8 रन बुमरा 83 मैच खेलाए ओ तुम यॉर्कर. If you enjoyed that, join me on Dream11 @Pant Cricket for more cricket watch-alongs and streams. It'll be fun.